Аӡҩыбжьы ақыҭан Фазиль Искандер иажәабжьқәа руак ала акомедиатә фильм «Аҵаргәақәа» аҭыхрақәа мҩаԥысуеит. Арежиссиор Виачеслав Аблотиа хықәкы хадас ишьҭихит аԥсуа ҭаацәара аҩнуҵҟатәи аизыҟазаашьақәа раарԥшра. Аҭыхратә дәы адекорациақәеи актиорцәа реибыҭашьеи 50-тәи ашықәсқәа рахь ҳаиаргоит. Баагыл, нана, дызҿу закәи, зынӡаск бхы бшьақәҟьама? Иааг арахь, иааг. Ибзиоуп, ибзиа, бара бцаны биацәажәа, нас арҭ амҩа данықәлалак, сара иқәсырхоит. Пацан, пошёл. Ибзиоуп, нас. Хымшуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Нурбеи Камкиа игәараҭаҿы акомедиатә фильм аҭыхрақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Араҟа игылоу ахьатә ҩны аԥсуаа зыҩназ ажәытә ргыларақәа иреиуоуп, ибзиаӡаны акиносахьа аамҭа аанарԥшуеит. Алаф ажанр акыр изықәҿиоу арежиссиор Виачеслав Аблотиа асценари аҩраҿы еидикылеит Фазиль Искандер иҩымҭақәа. Урҭ асиужеттә гәыцә хадырҭәаауа реиҿартәара иҽазикит. Имоуп, иҟан лыгажәыки ҭакәажәыки, убри амотивала иҭысхуеит ҳәа саҿуп. Аха егьырҭ рҟынтәгьы изгеит, иара егьырҭ иажәабжьқәа рҟынтәгьы иаласҵеит уа. Иара афильм асценари иалоуп. Улаԥш хнакратәы уҟоуп, ибзиоуп иара, нас уажәы иара асиужет шәасҳәом, аха иҟалаз, ну, ахҭыс убриоуп. Аҭакәажә ами, лхаҵа дыԥсит, аҭаҳмада дыԥсит. Дыԥсын, есуаха ԥхыӡырла дылбоит, џьанаҭ сызланеиуа, анеишьа сақәшәом, сҵаргәақәа сзаабмышьҭкәан. Ишьапык хҵәаны иҟоуп иара. Исзаабмышьҭыр. Иҟасҵари ҳәа, иҟасҵари ҳәа, нас дгәаҭеиуан, дгәаҭеиуан, ашьҭахь иларҳәеит, абас аӡә дыԥсраны дыҟоуп, убри ами биацәажәа, бцаны. Нас абри афильм зегьы убри иԥсуа дишьҭоуп, абри икәыпа иҭаҵаны, лхаҵа ихь абри аҵаргәақәа ишьҭра азыҳәан. Ароль хадақәа нарыгӡоит Маиа Џьакырԥҳаи Сырбеи Сангәлиеи, иара убас атеатр актиорцәа қәыԥшцәа Даур Шамбеи Елла Тууаваи. Аҭыхрақәа ирылахәуп апрофессионалтә актиорцәа реиԥш Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актиортә ҟазара аҟәша астудентцәагьы. Макьана инарыгӡо амассатә сценақәа рҿы арольқәа ракәзаргьы, изҿыԥшуа ауаа аус рыцура дара рзы иԥышәа бзиоуп. Арахь аԥхьара ҳарҭеит, иҳарҳәеит афильм шҭырхуа, гәахәара дула иҳадаҳкылеит, ҳааит аҽҭыхра, ҳара уаанӡагьы ҳҽалаҳархәны еиуеиԥшым амассовкақәа рҟны, аха ара хәыҷык даҽакуп, избанзар ҳара иааҳарԥшит хәыҷык ижәытәӡатәиу афильм. Иаҳшәуп абас еиԥш иҟоу аформа, усҟантәи аӡӷабцәа рҟазшьа аарԥштәуп, нас иԥхашьа-ԥхаҵо иҟаз, иҭынчқәаз уажәтәи дареи еиҿурԥшуазар, жәаҳәарада, нас еиԥшӡам. Аха ҳара арежиссиор ҳаизыӡырҩуеит, гәахәара дула инаҳаигӡоит иҳаиҭо адҵақәа, даара аинтерес ҳамоуп, ҳаҽҭаҳхуеит. Афильм аҭыхразы иақәнагоу амаҭәахәқәа рыԥшаара, актиорцәа рышәҵатәы аӡахра уҳәа аамҭа иашьашәалоу аҭагылазаашьа аԥҵара ауадаҩрақәа аҵан, иҳәоит арежиссиор. Ус шакәызгьы, арҿиаратә гәыԥ излалшаз ахықәкы нанагӡеит. Аҭыхрақәа рҽагәылахаланы, кадрцыԥхьаӡа, сценацыԥхьаӡа рус нарыгӡоит аҟазацәа. Алҵшәа ахәаԥшцәа ргәырӷьап ҳәа агәыӷра аадырԥшуеит. Дәырԥшь иҭаҳхраны ҳаҟоуп. Нас даҽа џьарагьы, даҽа алокациақәа хԥа идуқәа роуп. Абри асцена, адраматургиа зегьы, аидара иамоу зегьы абарҭ хлокациак рҿоуп. Ауаҩы уахынла днапыршьшьуа имбо убас ауп, убас ҳаҿуп. Макьана иалҵуа сыздырӡом. Аха актиорцәа бзианы ихәмаруеит, иҟало аабап. Ажәлар хәыҷык ыҟами, угәы зырҿыхоуп, ирҭаху ыҟами. Абри ишԥасҳәари, амыткәмақәа рҳәареи, арыцҳарақәеи, агьи алацәажәара ушьҭа иаамҭамзар ҟалап, ушьҭа хәыҷык ыҟами, аԥсҭазаарахь ҳаиасроуп. Акомедиатә фильм «Аҵаргәақәа» аҭыхрақәа ирыцырҵоит, уи аҭыжьра азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс азы. Аслан! Ара сыҟоуп! Аслан! Привет! Асҭанда Оҭарԥҳа, Рамо Камкиа, «Амш ахҭыс».